En berdad minister a sinta hunto cu e organisadornan di Atelier como tambe di Vibration PR cu ta Elvis Lopez como tambe Maria y tambe dos otro miembronan di e organisacion di Atelier. Nos a papia specificamente over di e proyecto cu nan tin ta organisando pa varios aña caba cu ta Caribbean Link na unda cu nan ta duna diferente artistanan den e region Caribe pasobra e region Caribe tin artistanan sumamente no solamente renombra pero tambe cu potencial maximo. Duna nan e oportunidat pa yega huntu pa asina por interkambiá eksperensianan, interkambiá ekspertisio i komo tambe krea arte. E honor di por tin un tipo di programa asina ta ku na Aruba e ora bo ta baha e artistanan ku ta familiar ku e region karibense na unda ku nan ta usa Aruba komo inspirashon pa krea arte. Nos a papia over di e tokante e diferente posibilidatnan na unda ku a menshoná i esei ta e vishon tambe ku tin pa kombiná turismo i kultura. Na unda ku ta menshoná hopi bia ora turistanan bin Aruba nan ta buskando algu, nan ta buskando eksperensia outéntiko. Hopi bia nan ta haña nan kaminda tambe pa atelier i semper nan ta keda asombrá di wak e arte kontemporaneo ku tin tambe einan, ku ta un arte ku lo mester haña hopi mas espasio tambe na Aruba. Dus papiando over di kiko ta e. E posibilidatnan, kiko ta e nesesidatnan den esaki. Nos a toka e tema di dos city tours, unda ku nos lo focus eigenlijk na unda ku hendenan ku ta sea den veecar, sea ta di krusero òf kanando na pia, lo por sigui un tour den siudat Aruba pero komo tambe San Nicolas pa asina haña nan eksperensia artístiko i outéntiko, algu ku ta siguramente nesesario akinan. Ya, hopi elogio pa e trabou di Atelier, ta hendenan ku ta traha duru aña den aña afó, di un team multifacético, hendenan di sector privá, pero tambe e sector turístico, artístico. Un punto esencial cu a trece dilanti ta e potencial di arte y cultura pa cu economia. Bo ta ripara cu, por ehempel, ora bo crea un artistic tour asina, e turista mester come, e turista ke cumpra un artefacto cu ta di kinan, bo ta sostene tambe e empresarionan chikito cu kisas no tin abilidad di por ta publica den revistanan grandi, pero bo ta sostene nan dor di tin un tipo di tour asina. E potencial di arte pa crea beneficio economico ta keda bin dilanti y a worde discuti tambe. E rol di ministerio den esaki ta semper ta papia over di ya kico ta rol di un ministerio. E rol principal di ministerio ta pa ta crea e espacio y crea tambe e medio ambiente na unda cu e tipo di organisacionnan akinan por fortalece nan mes. Colaboracionnan, strategic partnership. Dus esey ta e rol di ministerio tambe. Ministerio tambe por trek na diferente partenan di sector priva pa stimula nan pa ta envolvi den sector cultural. Esey ta un rol di un ministerio tambe. Manera ta bisa schets e kadersnan pa por crea tipo di ambiente akinan. Nos ta papia tambe over di San Nicolas. Naturalmente ta conoci cu San Nicolas no solamente como ciudad pero tambe como ciudad cu tanto karakter ta importante den e vision di combina turismo y cultura, no solamente pa e turistanan of manera nos ta bisa nos bishitantenan pero tambe pa nos localnan ser conoci cu bo pais den tur banda, di banda pa banda. Nos nos a papia over di con nos por combina e experiencia pero tambe e esfuerzonan di Atelier cu San Nicolas. Tin planesnan hunto cu Atelier den e caso aki tambe pero cu por ehempel diferente organisadornan manera Aruba Art Fair Foundation pa crea den september un luna di arte na Aruba. No solamente un partner pero diferente partnersnan. Esey ta e vision. Nos no ke traha riba islanan riba un isla pero nos ke colabora y combina y laga hendenan traha hunto. Y esey nos ta den proceso tambe pa diseña kico ta e miho manera pa crea e Art Month den september na Aruba.